Nzamc Leiz-Latc 254 pin. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev da'hmz zaang. Da'yietv yiemc, nzaangc jieqv, 10 diuh leiz-latc. Beiv mangc Cuotv I^yipv 20 zaang da'yietv taux 17. Da'yietv yiemc naaiv, Mose heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh daaih zunv ziouc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx yie ih hnoi oix gorngv mbuox meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz oix zuqc hoqc linc yaac longc hnyouv ei jienv zoux. Da'nyeic yiemc, Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh yiem Ho^lepv Mbong caux mbuo liepc jiez ngaengc waac. Da'faam yiemc, naaiv deix ngaengc waac Ziouv maiv daan caux mbuo nyei ong-taaix mbuo liepc hnangv, yaac caux mbuo dongh ih hnoi ziangh jienv yiem naaiv nyei zuangx mienh liepc. Da'feix yiemc, Ziouv yiem mbong gu'nguaaic douz gu'nyuoz caux meih mbuo hmien doix hmien gorngv waac. Da'hmz yiemc, wuov zanc yie souv jienv Ziouv caux meih mbuo mbu'ndongx zunh Ziouv nyei waac bun meih mbuo muangx, weic zuqc meih mbuo gamh nziex douz ziouc maiv faaux mbong. Ziouv gorngv, da'luoqc yiemc, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Da'cietv yiemc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'betv yiemc, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Da'juov yiemc, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Da'ziepc yiemc, haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie zungv hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. 11 yiemc, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox ziouc oix dingc wuov dauh nyei zuiz. 12 yiemc, oix zuqc ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei waac siou Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi. 13 yiemc, maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong. 14 yiemc, mv baac da'cietv hnoi se Dingh Gong Hnoi weic fungx bun Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei ngongh, meih mbuo nyei lorh fai meih mbuo nyei haaix nyungc saeng-kuv fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh maiv dungx zoux haaix nyungc gong weic bun meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz duqv caux meih mbuo fih hnangv nyei hitv kuonx. Oix zuqc jangx jienv meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux jiex nouh mbuo. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, sung henv haic nyei buoz longc domh qaqv dorh meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc meih mbuo siou Dingh Gong Hnoi. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei waac weic bun meih mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yaac duqv longx. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx daix mienh. Maiv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv dungx zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Maiv dungx mauv mienh nyei auv, yaac maiv dungx mueic jieqv mienh nyei biauv fai liangx-ndeic. Ninh nyei nouh gauv nouh beiz, ninh nyei ngongh fai lorh fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv deix leiz-latc se Ziouv yiem mbong gu'nguaaic, yiem douz caux mbuonx caux om jienv hmuangx nyei. Dorngx gu'nyuoz longc qiex hlo nyei gorngv mbuox gapv zunv nyei zuangx mienh, ninh yaac maiv tipv haaix nyungc waac. Nqa'haav ninh zorqv naaiv deix leiz-latc fiev jienv i kuaaiv la'bieiv benv jiu bun yie. Nzaangc jieqv. Baeqc fingx gamh nziex haic, beiv mangc Cuotv I^yipv 20 zaang, 18 yiemc taux 21 yiemc. 23. Meih mbuo haiz gorngv waac nyei qiex yiem hmuangx gu'nyuoz cuotv. Yaac buatc douz ziec jienv mbong nyei ziangh hoc, meih mbuo Fingx nyei bieiv zeiv caux mienh gox daaih lorz yie. 24. Ziouc gorngv, Mangc maah! Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, hinc ninh nyei njang-laangc bun mbuo duqv buatc yaac biux mengh ninh nyei njang-laangc caux qaqv. Mbuo haiz ninh nyei qiex yiem douz gu'nyuoz gorngv cuotv. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh caux mienh gorngv waac, mienh corc duqv ziangh jienv nyei. 25. Mv baac ih zanc mbuo weic haaix diuc oix zuqc daix naaiv guaax gamh nziex haic nyei douz, oix buov mietc mbuo? Se gorngv mbuo aengx haiz Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, nyei qiex gauh lauh, mbuo ziouc daic aqv. 26. Weic zuqc maaih haaix dauh baamh mienh haiz jiex ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei qiex yiem douz gorngv cuotv hnangv mbuo haiz nor, corc maaih maengc ziangh jienv nyei fai? 27. Mose aah! Tov meih mingh fatv muangx Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, gorngv nyei yietc zungv waac aengx dorh Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih gorngv wuov deix waac nzuonx daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo ziouc muangx yaac ei jienv zoux. 28. Meih mbuo caux yie gorngv waac wuov zanc Ziouv haiz mi'aqv. Ziouv gorngv mbuox yie, Yie haiz naaiv deix mienh caux meih gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv nyei waac se horpc nyei. 29. O feix duqv ninh mbuo zanc-zanc maaih hnyouv hnamv naaic, hnangv naaic nor, ninh mbuo ziouc taaih yie ei jienv yie. Mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx bung daaih. Nyei yietc zungv leiz-latc weic bun ninh mbuo caux ninh mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv yietc liuz duqv longx. 30. Meih oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo nzuonx ganh nyei ndopv-liuh aqv. Mv baac meih ganh zoux yie caux yie yiem naaiv. Yie oix zorqv yietc zungv leiz-latc caux lingc caux leiz jiu bun meih. Meih oix zuqc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem yie oix jiu bun ninh mbuo nzipc nyei deic-bung ei jienv zoux. 32. I^saa^laa^en Mienh aah! Meih mbuo oix zuqc longc hnyouv ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc meih mbuo nyei waac, yaac maiv dungx bungx ndortv yietc diuh. Oix zuqc ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mbuox nyei naaiv deix diuh diuh leiz zoux, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv, duqv longx, yaac duqv yiem meih mbuo oix nzipc nyei deic-bung lauh. O tov longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ jienv mingh oc. Meih mbuo dauh tengx yie chia sẻ, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac maaih noic doqc sou, yaac maaih noic zoux nyungc-nyungc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.